Mis ta siin on? Viimased hetked lennujaama poole siis. Esimene sihtkoht Dubai. Olen siis omas kontoris. Hakkame asju pakkima. Palju on neid, ütleme nii. Bye bye! Ja kus me läheme? No nii. No nii, mis toimub? Sõidate ära. Ma ei tea, kuhu me läheme üldse. Läheme lennujaama tegelikult vist. Tšau! Oh, täpselt paras ilm sulle ära minekaks on. Tere! Tšau! Pole siin ammu näinud, tere siia! Kallistame! Nüüd on ka natuke tunned, nagu reisile läheks. Püüdsin oma ema kinni. Ema nimi on Galina. Ema, mis tunded valdavad? Provasaju, pirisuvaju. Nii kaugele. Noh, mis tunne on? Mis tunne on, kui sõber lahkub? Jah. Reisi ära. Väga kurb on. Ära karda. Tulen tagasi kohe. Ära mine ära. Tere. Alari. Galina. Helju? Alari, teil on samasugused püksid jalas. Kas need on samad? Ei ole ju. Vaata, mis kruu siin on. Üli tuus. Mis ära kiletsid omagi kohvri? Mul ei ole lukku, nagu sul on. Igaks juuks. Vahest on see, et nagu... Olete ikka YouTube'is näin need videos, kus tüübid viskavad neid kohvrid asja, kui mul on tehnikat asja täis. Upsti! Üle või? Sul ei ole üle, 23 on lubatud. 25. See on palju, jah. Kuule, aga mis nüüd saab siis? Mis jääb ära reisa? Kas te olete õnnelikud? Väga õnnelik. Üks õnnelikum siin kandis. Siin poistel oli juba tekis probleemid. Paanid või? 25 üle. Lähme Vol 2 proovima. Mis juhtus? Nüüd saime õige kaalu. Me näeme kahe nädala pärast. Lähme pärasti. Tõi. Jõu, mees. Mida sa soovid siis? Ma ei tea, ära mingi leidipoi kõrval ärk või pole või midagi. Näeme Tais. See on mu vend. Seal on linnukid. Linnukid või? Jaa. No kallid on ka nagu nii. No aga teeme kalline. Mina ka! Liiga. No nii. Kuidas teil läks? Hästi, droonik oli jälle jama nagu ikka, aga... Mis seal elis? Tuldi jälle, võeti akkud ära ja vaadati akkusi ja... See droon on nii suur, et see võtab terve eraldi käsi vagas. See on minu arust veits haiglane. 71. aasta Tamperini joon, ma saan aru, on praegu teemas, jah? No aga võiks proovida. Kuni veel on raha. 3,5 aastat on Kelvis settel olnud. No näed sa? Meil siin tundus aata. Absoluutselt, saame ikka korra. Ja te olete nii-öelda nüüd viimased õnnelikud, kellel seda õnnestub juua, sest seda suurepärast šampanjat enam nad toda konkreetselt ei tooda. Tervislik. Paras amps. Kas see on kasulik minu mõelest? Hea reisi alguseks on igates väga super alustada. Kasulik. Külm ei ole või? On küll. Aga ma jopet ei hakkanud kaasa võtma, mõtet seda tassida. Oi, me nunnu lennuksin! Noino! Seeri Ott 700. Nagu ikka, viimased inimesed, kes lennukile lähevad. Vaene mees. Nobu ja köha ja kõik asjad. Tõsiselt vaene inimene. Näen välja nagu kirvus. Kaisse vihma sajab, kohe jõuame hotelli, siis saame natuke puhata ja siis juba hakkame seiklema. India? India money, 100. We sent for your card, so give you the reception the return number and the box to your room. Jep, kohe haarati kottidest kinni kottidest. Ja veeti need kuhugi ära ja ma ei tea kuhu. Alari, küsi kohe, kas me saame katusel minna ka sinna. Ma ei hakka küsima, ma tean juba, et ta lubab meil minna. Linna vaade. Kohe selgu, mis vaade on. Mis juustu ais siin on? Seda ma küll oska veelda. Kuule, selle võtame kohe välja, et külma. On siis mingi linna vaade või? Issand, kui ilus.
Because my friend is freezing. Jube külm on siin toas. Nagu näha, siis Jaan on teki all. Sauna saab. Tuled Dubaisse, tuled teki alla värisema mingi riietega. Ja soe pikutada siin. See, et ma siin enne reisi mõtlesin, ma kindlustan ära oma kohvri 7 euriga. Panen selle valge kile ümber. Ei tähenda seda, et see nagu tuleb tervena tagasi ja selles mõttes, et nagu seda on loobitud kordades rohkem ja see on mingi, ma ei tea, mis kõik deformeerunud ja... See oleks nagu auto alla jäänud minu meelest. See neid valgeid ääris oli olnud siin enne. Ei tea. Aga see valge siin. Ei ole annud, ma räägin, näe. Õnneks on... Tee, mis sul õnneks on, näe? Reisikindlustus. Õnneks on reisikindlustus. Oh jah, kindlustus. Saab soojad riided selga panna õnneks. Jumal tänatud, näe. No nii, mis teed? Võtsin katuseid. Nüüd on katustele minek. Dubais mul lemmik tegevus ongi kõrgete pilvele õhtuvate katustele ronida. Oleme siis nüüd Dubai kesklinnas ja nagu näha, siin on hästi palju neid maju. Ma arvan, et nende majade katustel tavaneks väga lahe vaade. Seega lähme otsime ühe maja, kuhu otsa me saaks ronida katusele. Poolen isti tuleb aga. Isti tuleb. Jama! Esimene katse ei vähemestus, lähme proovime uut. Kaju, et siia katusele ei saanud vaade on päris võimas. Vähemalt mingitki pildid. Intervalli. Praegu hiilisime maja sisse ära. Mehed vaatavad siin. Mehed vaatavad siin. Peab siin näguse tegema, nagu me elaksime siin. Ütleme nii, pane kohe viimane korrus. Meie šant. Olemas. Noh, mis tunne on ema esimesel katusel olla? Teine esimesed katsetuspilte, vaatame, mis välja tuleb. Helikopteri maandumisplatsis siin. Ja siit juba avaneb päris hea vaade. Mega hea tunne on siin alla lõpuks tagasi, täiesti lõpp, nagu tunned lihtsalt ennast elavana, tunned seda, et sa teed midagi ägedat elus, mitte ei ole nii sama kuski. Ütleb nii, et päris auk tunne kaju, et mul statiivi ei ole kaasa, ma oleks tahtnud mingid pika säriga piltada ja sul on õnneks vist, enne. Jah. Kule aga vinge värki, ühesõnaga hea, et me oleme siin, teeme esimesed mingi paar pilte ära, kui lõpsub. Bam! I think a fall angel just walked by. There goes a sight from my soul. See, et me siin oleme, jätame endast väikse mälestuse siia. Kui järgmine inimene, kes see tuleb ja teab meid, siis ta näeb, et olime siin. Aga liigub minema. Siit tulime. Võib olla. No nii. Esimene katkas ta on. Kuule, aga nüüd peaks kaamerad ära peitma, sellepärast, et kurjad onud ootavad meid all. No tere hommikust, teine päev Dubais. Kuidas sul läheb? Tšau! Olen alles unine. Mis päevaplaan on? Täna meil on ju plaan jahiga sõitma minna. Ja meil tulevad need jahi peale mingi, ma ei tea, 10 modelli vist. Sa näitsid just mulle Instagrami nende järjest. Enamus on Venema modellid. Valmis selleks või? Jaa. Noh, me teeme natuke tööd ka. Natukene. Aga tuleb välja, et on kaks fotograafi veel meil. Me ei pea ainult pildile keskenduma, et me saame teha seda, mis meile meeldib, eks siis video rohkem. Me läheme tegema mingit projekti koos tüdrukutega. Filmime nende bikini shooti. Läheme teeme natuke tööd. Ja see bikini company maksis selle jahi poole kinni meil vähemalt. Let's go! Sa tead selle hotelli nime või? Kus me minema võidime? Jah.
et naisi tuleb nii palju, et neid nimesi ma ei kujuta ette, kuidas meelde jätta, et Katjad, Leenad, Maasad, Kaasad, Peetrid. Mis Peetri, kus see Peetri siin oli? Nad õssis 5 mõntsa ja teised tüdrukud kohe jõuavad. Ma arvan, et mingi takkis soo tuleb, siin näe ongi mingid naised. Võtame vastu päeva. Ma võtame siis. Rast. Rast. Jaan. Jaan. Rast. No nii, naised kohal. No juba sebit kontakte või? Pole vahad riik. Meie ja siis mingi 12 tüdrukud või? Anu nukid. Nii, las ma tutvustan teile naiste meest Jaani ja tema naisi. Ära autale. See võiks parem töö olla, kui see valis pesu reklaamid. Ma olen siin ja tantsin ja laulan ja naudin. Ma lähen maksata jahe kinni. Siuke vend. See viib naised ja läheb, maksab jahiga kinni. Kuld kesk kaelaga. Ull vana. Olukord on? Eba reaal. No mis elul viga on siis? Ütleme nii, et oleme siin praegu jahil. Naised on vist väga õnnelikud. Mis tal siis ikka on? Teeb üks snap sään? Ma teen ühe snappi ka. Elu on seiklus, ma ütlen. Muud ei olegi. Ütlete üks ja teine, et siis eraldi paned. Ты ей, она? Ну, Сначала один, второй. Tööpäev sai läbi tänaseks, jõudsime õhtusse tagasi, musee hakkas pihta ka praegu, tirukud panevad, sätjad panevad riide ennast, kutsusid juba õhtul meid moe showle või kuskile. Me kutsusime vastu neid safarisse järgmise päeval, vaatame mis saab. Väga tore päeval, ütleb nii, et räigelt meeldis, jahiga saime natukene rohkem sõita kui muidu. Alari on väga rahul, tirukud on väga rahul, ma loodan, materjal on ka väga hea. Ei saa olla hea, lihtsalt tuleb väga hea materjal kindlasti. Ja mis seal ikka näe? Welcome to Dubai! Всё, пока, пока, пока! Да. Всё, давай! Пока! Давай! Ja kuidas sinul siis lood on? Päris hea, päris hea! Pole paha! Kõik! No jah, ebareaalne jälle! Ilus soeng mul kindlasti. Ma ei tea, miks see nii
sassis on.